Jaturan phungka hampesya hangkai ko mo kasi na jangne tok rok tok mai rong ri tong chu nai chana tok kai borma jara sokoya ba yari tongkha tok mera mo kha tok mera phui ko mo burin suka mo bo boriya jat baksa mera hangkai boro mo kha boriya jat bui jotona boroi bosang thi thaban bo kha boriya bo boriyan bagina bin bu sabuti ro komal jai hi mo joton bin bu sabuti mang mora tokla busla ka hampa wa mora hari ami no sikobak thui dong tati kai borong masa ang ami hajar ma bote hamjago pite ama muna ar na tero borano hono hine Sinai kira, iko. Oma pura muni ka thoi ka. Sinai kira daro gi angoi ma sabai sajapo. Oma hage it khasiri khanga kai thai manai kira daro ko hinai thai simino daro gi angoi thamuta krai krai thangmayo. Haile bin kok dana khatam ma hai. In daro goi tong mai khe koto koto kiting kiting khai. Agyo nga kai jotono krai pai pai beo. Ungko te ata daro gi ata Gemo kane riman hoye kai daro goi phekya amuk ko boi hinai nango da hinai nanga da hinai te sap maliya ei ko yango daro ko ha koto koto khai omo khai te dap sing sin te sakai aw kane hinai tongana hinai hin kalang mani ta khai nang nge ma bahai ing to khla ni khai tongana ngi tini phunga ngai song sikamuk song sanai nge chinyang bazar ho kam te sikamuk ko log bela ki available on khago 100 টাকা কেজি খাই গেমো হাসিং বাই খেলাই হাসিং ব্লাই মা কাইমানি দङ হাসিं ব্লাই खलायै सिकामुक रक खलायै सापुर मापुर खाय जों संसानाय हि दङ जाखै हिंगन रक नाय जोंनि जया खायै अनि ब्लग न Kusung kaham ka shunai pekha kita ko songnai gati ni lai phang sakhoi lai phang rong no bahan bai sakha hang youtube sakhai thogo wa hapan tini hingai wahan bai saya motor ki sari nai ingke mo kopi bokong ang to magna kopi bokong khibya hasing sinra hasing kajak tongo hingkai hasing bokong ki sari nai Zakai hang kai kai chikan kai na tong jis kan kai na rok nai jong di tabu zakai chong nai Okai, pakai hasing boleh mau teman teman sakit sana. Kayak mana nggak tahu. Ini kalau sana perlu kita terus tidak nggak, nggak sakit sana apa? Musuh saya kontak no. Om helai bisa di sini tapi lagi kita sakit. Mungkin kubi di sini. Ge sakai mui mun kha sakai aske thoga ni bagai video point sak mani pogoi thanga ang khan bagai samani video khendong no phuno goi manli ya engke yong burai ka ham to tongor yong to sar sagang khabuna to songar sokoi jak ang rigene khatonan hini bosai jong rom mai hini rom phaidi hini rom na phaimani engke kobong ar khumrok aw khumrok nai thokai Kaizak bong nia jaga wo
rong bariwa khum bariwa khum gulab sih na jangan tu mana toy payment na oh pathor khuji to goi na ka pathor hampu su kunu khai boro sa thaka Oro sungna. Tini sungyamne khator na smita. Bini riko tu toy ni riko tu mo khai sikang ko tak mani. Na nai thoka sabai de. Engko. Nai thok ja kang kai simple ni bisingo pano. Nai thok ngai tongo. Oro kisa jori rijak ngai oro jori tung tung ko sungomo. Nai thoka ngai tabuk te kaisa sungnai pumbo amon kheri gnai ruku tu set no hingke amon te kaisa sungnan bagoi borok rom nai kere khaton ga dihini sawang kang phaimani nangdi